Halqımıznıñ eñ büyük baylıqlarından biri bu, elbette, bizim şivelerimizdir. Olarnı bizler coymamaq kerekmiz. Lâkin vaziyet ep ağır. Yaqınları Yalıboy şivesinde qonuşqanlarnı tişlegen noğay vampiri peyda oldı. Uy, Allaya şükür, bostan işlerini bitirdim. İncirlerim, Allağa şükür, sezona qadar dayanır. Vay, Allam, sen kimsiñ? Men Noğay Kula! Ya Alla! Kata, kel buraya! Tiri noğay keldi evimize! Ya napacañ? Men seni tişleycekmen! Alla, Alla! Şifalı olsam, mına bu yerde bir svişçim bar, bu yerime tişleseçi, a? Men seni tişleycem ve sen tamam men kibi Noğay olacam! Yoq! Yoq, ya! Şaqa etesiñmi? Olmay! Yoq, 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 coq! Az qaldım noğay olacaqtım! Alla, Alla, yahşı da Uskut hanı küçlü de, biz, atta dedelerimiz dey edi, biz qızlarımızı anda-mında bermeyik, onıñ içün hanımız küçlü, sen qasevetlenme. Bir şey olmadımı yoqsa? Ya, men Uskutlıyım alâ daa. Öyle olsa, daa bir kere tişleycekmen seni! Şıram qalacaq da o tarafta. Ay, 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 yapma ya, ay, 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 ay deseñiz aytayım, o noğaynıñ beytin bilgenden soñ, ah degende aqciğerim av küygenden soñ. Qabırğanda et qaldırmam, ay, sıdırğandan soñ, ay.